Kokidonan ta nan ku nos riba na telefòn ta parti ku nan ta nos den studio. Reniska Mutueel Mutueel Reniska konta nos kon ta ki bida kon ta e for. Mira ki Francis bo sa mi ta gradisi Dios un bia mas ku nos tin un dia mas di bida. Amen. Pero prome ku no laga mi sali bisa esaki mi ta menshona mi ta gradisi Dios un bia mas anto Francis un miyon di danki pa duna nos oportunidat di bin un bia mas den bo programa di Konta Nos, pasobra nos tin ku e konta di bèrdat. Ku e konta, klaro, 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 klaro. Pero promé ku nos ban konta, mi ta kere djis highlight lokual ku bo ta ta menshoná aworati enkuanto di den awendia kon nos ta kushiná nèt, nèt. Bo sa, si ta tres hende tin den kas, Mira aki, si ta tres batata kada hende ta kome, Frances, ta nuebe batata nan ta kushiná. Asina Anto bira, ora asina ku bo bira. yega bèrdat, si bo tin afsprak, mi ta sa ku bo a bin un di nada pa bo. No, no. Anto bo sa, Frances, tur e kosnan aki, si bo mira bon, e kousa di tur e kosnan ku mundu a bira awendia asina ki mas ku hende nan ta pober, antes nan ta pober, nan tabata. Kompartí. Nan tabata kompartí tòg. Aha. Pero e manera ku mundu a bira ku tur hende ta egosèntriko, ya e kosnan aki ta pèrdiendo balor. Ai, ai, ai. Anto ora nan pèrdè balor ku bo drenta den bo mes, bo sa egoistamente, bo ta pensa pa bo mes, ku bo mes i nana, bo sa kiko ta bin trese? Strès. Sí, no? E ta bin trese depreshon, klaro, Francis. Pasobra ora ku un hende no ta kompartí, e ta egoséntriko. E ta ègt egoista riba su mes. Aha. Anto ora ku bo ta egoista aki asina aki, bo no ta un alegria interno. Pasobra bo no ta bezig ta trese alegria i ku ta yuda redusí strès, hende ta para ketu, ta kompartí. Sí, no? Klaro. E ta trese alegria, e ta redusí strès. Eksaktamente. Oké. Anto si bo no kontrolá bo strès, e kos aki ta bin hiba na unda? Depreshon. Aha. Depreshon por hiba na ansiedat. Anto ke ta sucede? Ora ku bo ta den depreshon ku ansiedat, bo tin tendensia di tuma diferente desishonnan ku despues ta bin duel bo, ku ta bin trese traumanan sikológiko, ku ta bin trese tambe sintimentu di kulpabilidat. I Frances, tur esaki nos ta nos ta haña den un material ku nos ta ban repartí djasabra awor, pasobra ta sima bisa bo nos tin ku e konta. Ok, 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 ok. Ken ta bai tin djasabra awor? Djasabra awor ta mañan ku Dios ke. Ok, ok. Nos di Iglesia Adventista nos ta ban regalá e buki E Poder di Speransa. Anto E Poder di Speransa ta trata netamente e tópikonan ku mi a menshoná aworati, ku mi a menshoná strès, ansiedat, depreshon, troumanan sikológiko. Anto e material aki ta siña bo, Frances, kon pasa over di nan, kon deal ku nan. Pasobra wak, si bo wak bon, gran parti di nos problemanan ku nos tin komo hende, e ta sentrá den e ami. Tur kos, Francis, ta kuminsá na unda? Den bo mente. Den bo, den bo mente, Aki sí. den. Nos tur tin nos mundu. Francis, Oké. abo tin di bo. Oké. Ami tin di mi. Bo doló ta mi doló. No, no, no. Pero nos tin ku deal ku otro tur dia. Anto bo wak na trabou, bo ta ocho ora ku diferente mundu tur dia. Awor kon deal kuné? Pa komo awe bo min ta bai malu? Kon bai masha manera bo ta verwagt? Ya. Ata bo yega na trabou, bo tin ku deal ku bo mes Aha. i bo tin ku deal ku otro ku por ta nan mente tampoko ta bon. Ah wèl, figurá bo. Anto tur esaki, Frances, ta trese strès, e ta trese depreshon. Anto p'e motibu aki, Iglesia Adventista nos a konsentrá den e material aki ku yama E Poder di Speransa. Nos tur, Frances, tin mester di speransa. Amen. Nos tur tin mester esaki den nos bida. Awor, speransa ta bai den diferente ángulo. Anto, e material aki ta konsentrá den e ángulo mental. Esaki e material aki ta kontené. Anto, si bo wak bon, Francis, bo por tuma bo buki. Oh, mi tabata e uno di antemano. Claro, Leuk, claro, hopi bo bon, ta e hopi bon. primisia, Mi pasobra ta, e, pasobra sí. e, e re, e repartishon ta mañan ku Dios ke den tur e barionan na Kòrsou, i mi ta sali duna abo esun di bo, Masha, Francis. masha danki. Ey, bia pasá ma esun tambe ta ta un bendishon pa mi, bo sa? Kua? Esun na parti promé. Salú i Speransa, nos a parti diferente, nos a parti Salú i Speransa, nos a parti Speransa Pèrdí, Speransa Rekobrá, nos a repartí Kaminda na Kristu i nos a repartí Prioridat. Kua di nan? Ta a e suseso bro ki ta tantu si awor a repartí? Klaro! Un a risibí, un a risibí, nan a bisa ku mi aki, nan a bisa Pastor Angel a bisa ku mi, meskos ku bo a bisa aki un dia. Promé ku e wòrdu partí ma e unu. Lo ta esun di speransa, esun di salú i speransa ku ta papia over di e tepsnan di salú, e importansha di komementu, e sosiegu, dus e ta papia ègt e ocho rekursonan di salú. Pues e ta un proyekto ku ta bin bèk kada aña anto? Sí, kada aña di nobo. Kada aña di nobo Iglesia Adventista ta repartí material di konferensas, nos ta kere den invertí den hende. Lesamentu ta konosementu. Bo no por haña konosementu si bo no ta lesa. Anto hopi bia bo ta tuma desishonnan robes den bo bida pa falta di konosementu. Anto e material aki ta un material ku ta yuda bo ku e parti aki. Awor Francis habri bo buki na página 59. Laga nos bo wak aki, página 59. Página 59, si. Ok, si, mi tene aki. Si bo mira akinan na página 59, e material aki ta duna bo un tèkst ku bo mes por tèst pa wak kon profundo bo ta den strès. Dus si bo ta un hende ku ta sufri di strès, pasobra wak, strès ta nos tur ta haña strès. Nos tur un kaminda, nos tur tin un strès un kaminda. Ta kon bo ta deal ku e strès ta akinan ta e diferensha. Anto den e material aki e ta siña bo Kon pa bo por tèst bo mes? Bo mira aki? Sí, Wak tèst aki bo mes, oyente. sí, sí, E ta sí. mustra bo akinan kon pa bo tèst bo mes. Awor, ora bo tèst bo mes, bo mira ku ei mi ta kai, mi ta mi ta un hende ku ta sufri di strès. E ta siña bo awor kon superá e strès. Awor sí. Interesante, no, Pa bo Francis? sa si bo strès ta hasi bo daño, kontestá e siguientenan. Exactamente. Hopi bon. Awor, Francis, e no ta mará akinan so. Laga nos ku e página 91. Ok, ok. Página 91. Ya, m'a yega na dje aki. Juist. Un otro kos ku hopi, hopi di Tèst nos bo ta mes. enfrentá awendia ta sintimentu di kulpabilidat. Aha. Bo sa, tin hende, Francis, nan ta tuma desishonnan, am, nan ta tuma desishonnan, Francis, dies aña pasá, binti aña pasá ku nan no ta over di dje, despues di binti aña, ainda nan tin sintimentu di kulpabilidat. Bo sa mak mi e koi? For di binti aña pasá, si mi hasi tal kos, lo mi ta den tal kos, ta tal kos a sosodé, awe mi ta asina aki. Mira ki tin hende no ta ku nan edat avansá ta keda ripití e mesun frase. I nos ta yama e kos aki sintimentu di kulpabilidat, ku ta un kos ku nos no ta para keto na dje, pero ku ta destruí bo di paden, destruí bo kalidat di bida. I na página 91 di e buki e ta mustra bo, Francis, kon pa mi por pasa over di dje, e ta mustra bo e tèst. Esaki tambe bo por mira, oyentenan, bo ta mira, e ta duna bo e tèst awor pa mi sa ku si mi ta un hende ku ku ta sufri di sintimentu di kulpabilidat. Pasobra tin bia bo tene bon sa mes, bo sa, Francis. Ya, ya, Bon sa ya. mes, bo ta den bo kos, den bo kos bo ta bon bon. Anto hopi bia e grupo di hende ku tin sintimentu di kulpabilidat, sea ku nan nan ta kai den un depreshon hopi dip, Of nan ta kue e fácil manera tur hende ta malu, ta nan so ta bon. Bo sa kon no ta ami ta bon ke men nan por bai tur dos extreme. Anto si bo no sa ku bo ta un hende ku ta sufri di un sintimentu di kulpabilidat, bo no por pasa over di dje. Anto manera mi ta bisa i manera Bijbel ta bisa, dia kada dia tin sufisiente pa su mes. En bes di bo pasa bo dia awe ku bo sintimentu di kulpabilidat, pasa over di dje i enjoy e dia. Anto pa bo enjoy e dia, bo mester sa ku bo tene òf kon pasa over di dje pa bo por deal kuné. Ya, ya. Anto e material aki ta siña bo hasi esei. Kon deal ku mi sintimentu di kulpabilidat. Ei ta algun informashon balioso. Sí, Francis. Pasobra ta bon ke men di, ke men di bo mes ta bira e ora ei bo ta diskubrí bo problemanan. Korekto, korekto. Pasobra tur kos ta drai rondó di bo mes. Anto hopi bia no ta para ketu riba e koi. Abo ku abo ku bo emoshonnan. Niun hende ku bo. Abo ku abo. Awor e e informashon aki no mi ke bini nan ta nan ta sertifiká ta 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 informashonnan. Sí, sigur no. E e hendenan ku a skibi e buki aki, si bo wak e parti patras ta Julian Mengoza, e ta un dòkter i sikológiko udekativo na Universidat di Andrews. Anto e otro persona ku a skibi huntu kuné ta Michael Borges, ku ta un periodista i e tin master den teologia na Universidat Adventista na Brazil. Oh, ta el a bisa. Korekto. Kier men ta dos hende profeshonal a skibi e material aki. Enton de paso mi tin ku menshoná nan ta skibi, nan a skibi diferente otro materialnan tambe. Anto e aña aki tur kos a wòrdu konsentrá den e poder mental. Dus abo ku ta skucha nos oyente, ora bo risibí e buki aki, e material aki ta siña bo kon dil ku bo mes, kon konosé bo mes. Awor, Frances, den e último kapítulo tambe tin un parti ku mi mes a para ketu na dje. Laga nos tende. Wak-e, laga nos wak-e na página 96. Aha. E no e último, e penúltimo kapítulo. Página 98, sorry, 96, 98. Den, den, den henter e material aki, e, e kapítulo aki, kapítulo ocho, ta un kapítulo ku mi a gusta mashá. E monster di paden. Francis, nos tur ta hari. Nos tur ta, nos tur tin un parti pafó, nos tin un kara bunita ku tur hende ta mira, pero den e kara bunita ei tin un monster paden ei ku ta abo ku Dios so sa. Awel! Sí. Awel! Nos tur Francis tin un monster di paden. Mira mi ku bo guarero aki. Sí. Manera hende grandenan ta bisa, bo ta sa ken e ta te ora bo trapa su ten chipia. Awel morto. Anto e material aki ta siña bo no Kon pa bo konosé e monster di paden ei? Dus kon pa deal ku e monster di paden ei? Kuantu bia Francis bo ta mira un hende ta hari papia ku bo saka djente masha nèchi, anto despues e mes ta dal bo kuchú di paden. Bo ta yama ku hende, bo tin kustumber di hasi wega ku nan, papia masha trankil ku nan, di ripiente e hende ta kambia bira un kos no ku bo no a ni verwagt. Keda ketu, keda ketu. Mira ki hinka bo den trauma, pasobra bo verwagt e hende reakshoná den un sistema asina. Anto esei ta e monster di e hende ei a sali pafó. Aki nan nan ta bisa den pueblo hende di dos kara, dos karakter. Un di nan ta lif. Un di nan ta brabu. Henter den monster. Aha, pero bo ta mira e ta skibí den Beibel tambe, pasobra Pablo ta bisa bo nèt e bon ku mi ke hasi, nèt mi no por hasi, mi no ta hasi, ta nèt e malu ku mi no ke hasi ta si mi ta hasi. Pero loke ku ta e malu ei ta e monster ku bo tin ei den ku bo mes no sa kon deal kuné. Ta kon ta hasi e monster ei hopi? Awèl, bo mester bo buki no. Oh ya! Ok. Bo mester di bo buki E Poder di Speransa kaminda pa bo sa kon deal ku e monsternan. Pero mi tin ku menshoná bo si un di e monsternan aki, Francis, ta rabia. Ya. E debilidat di karakter di paden ei. Rabia, yaluzí, ah, kudi kudishi, tipo di konan asina ki egoismo. Ta tipo di monsternan ku nos tin aki den nan, pero kada un hende na diferente midí. Kada ken tin e monster. Sí. Kada ken tin e diabel pa bringa kuné. Sí, sí, Francis. Nos niun no ta indispensabel den esaki. Ya. Anto ta p'esei, mañan ku Dios ke, djasabra awor nos ta ban repartí e buki Poder di Speransa. Kon bo ta risibí e buki aki? Interesante, por nada algun paga ku Kon? No, no, Francis. Sí, bo tin ku paga. Lokual e pago ta les'é. Risibié i les'é. Helemaal gratis dan. Exactamente. Si nos tin ku papia na balor di sèn, e ta gratis. Si nos tin ku papia dje pago, e pago di esfuerso aki, Francis, ta lesa e buki i aplikié den bo bida personal. Esei ta e pago, ora sin diferensha den abo su bida. Un hende lo bira loko pasobra e ta konta esei e buki aki. Sí, mañan ku Dios ke bo mester ta na kas. Iglesia Adventista lo bai den diferente barionan. Nos lo ta, bo ta haña diferente gruponan uniformá, ke men kada un ku diferente koló. Anto nos ta bini na bo kas pa entregá e buki aki. Nos por, si bo no ta na kas, nos ta lag'el den bo brievenbus. Pero ideal lo tabata ta pa bo ta na kas. Ke men mañan for di nuebor te ku e djedosor un or nos lo ta repartiendo i ora si nos no kaba nos ta kontinuá atardi bèk repartiendo. I si nos no kaba mañan nos lo kontinuá repartiendo durante henter e siman. Pero mañan nos lo ta konsentrá pa repartí e buki aki. Awor, si resultá ku bo no tabata na kas, bo no a risibí bo buki. Awor bo a yega kas, bo a habri bo brievenbus, e buki no t'ei, bo por komuniká ku nos tambe. Bo por komuniká ku nos, Francis, na 685 4037. Laga mi skibí eso semper nan ta puntra despues e programa, e numero di komunikashon ta bira e ora ei. 685. 685. 4037. 4037, ok. Af tres bia ocho. Ocho, ocho, ocho. 13 59. 13 5 9, ok. Korekto. I mi tin ku menshoná ku awe nochi nos lo tin un programa masha bunita mes tambe na Sentro Integral Israel Leito relashoná ku e material aki. Pues mi ke invitá tambe un i tur ku ta deseá por bini awenochi na Sentro Integral Israelito kaminda nos lo tin un programa masha bunita mes prepará en kuanto di e material aki. I mañan ku Dios ke lo bo risibí bo material te den bo kas. Ki bo ke splika mi ku tur kas na Kòrsou di banda riba, banda bou, banda meimei, rònt Kòrsou mañan? Ma si, mayoria di nan lo risibí e material aki. Nos tin mas o ménos 50,000 buki ku nos ta ban repartí mañan ku Dios ke. Ok, ok. Si. Pues kon ta ken ta repartí nan? Iglesia Adventista. Dus e rumannan di Iglesia Adventista, Ya. nan lo sali mañan mihinta pa repartí A e mañan, buki aki. mañan tin iglesia ahorita? No, mañan ku Dios ke lo no tin iglesia. Mañan ku Dios ke nos lo bini iglesia, reuní huntu mañan ku Dios ke, am hasi orashon, anto despues pa nos sali den bario Plama i den barionan di repartí. Kòrsou. E, e Eksaktamente. ta un I trabou ta grandi. i ta bon pa bo menshoná, si bo mira un di nos yega na bo kas, si bo ta na kas, bo ta deseá pa un hende resa ku bo, Pidi libremente pa e hende resa ku bo. Pasobra e kos no ta manda na simplemente repartí e material so. Pero si tin un hende i nan ta bisa, Bo sa, mi a skucha e programa, mi tin mester di e buk aki, pero bin hasi un orashon ku mi ku mi famia, pidi e orashon Oh, aki ki bon! libremente. Pasobra al fin al kabo esun ku ta duna e poder di speransa ta Dios. Amèn. Tur, pasobra den den capítulo nuebe di e buki, e ta papia ku bo en cuanto di e poder ku Dios tin den abo su bida. Pasobra e realidad ta ku si bo no tin Dios den bo bida, Francis, of e oyentenan, bo no ta supera e monster paden, bo no ta supera depresion, bo no ta supera trauma psicológico, bo no ta supera niun. I si resultá ku bo no ta kere den Dios, ainda e material ta yuda bo, pues e ta yuda bo dil ku bo mes. Pero e kos ta keda mará pa bo tin e satisfakshon, pa bo tin e kura kompleto, bo mester di Dios. Kier men, mañan ku Dios ke, si bo ke un orashon, pidi e hendenan libremente pa resa ku bo, i awe nochi pa kuarto pasá di shete na Sentro Integral Israelito, Tambe bo ta bon bini na nos programa di E Poder di Speransa. I e numero di telefòn bia mas, numero di telefòn bia mas. 685 4037, anto tres bia ocho 13 59. Nos bai parti komersial bin bek. Kai sigur lo kere pa hasi pregunta, pero nos a kumpli ku e parti komersial. Djis e grandi oyente, bo ta heba hasi pregunta. Nos tin un dama simpátiko, dinámiko dje studio akinan aki. Ku ta splika di un proyekto sumamente importante. Mañan ku Dios ke bo tambe bo tin e buki den bo man, pero mientras tanto si bo ke algun pregunta nos ta daba oportunidat ei 3 8 0 2 0 0 òf 3 8 0 1 55 despues di kumpli ku e parti komersial di radio programa Konta Nos. Interesante, interesantísimo a biblia mas. Hopi bon, hopi bon, tremendo, tremendo.